Medam e mesye, in ler pour nou topik konversasyon kot ozordi mon fer ou rankontre en zenn antreprener, Shirley, kot InStyle Salon. E zisteman nou pou konn en pti sirpriz, en progranm ki pe ganny fer pour tou bann zenn ki anvi antre dan laprantisaz hairdressing. Vwala kot mon fer rankont avek Shirley. Shirley, bonzour, konman sa va? Byen, mersi Sylvie, mersi. Lekel Shirley? Ok, mon apel Shirley Henry, owner of InStyle Salon. Nou baze Orion Mall. Nou ti anler second floor. La nou fek desann first floor. E kot ou'n grandi? Nou annan nou 4 an dan sa biznes. Ok. Ok. E kote Shirley li menm li, konman sa zenn fi, sa manrmay, ki distrik ki ou, akoz i annan dimoun i kontan konnen, be sa pti madanm, kote i sorti, ki distrik in grandi? Ok, mon sorti dan en fanmir, i annan kat nou, mon annan de frer, de ser, trwa nou la so far i dan biznes, mon annan en frer ki dan barber shop. E papa li menm li ki sa dimoun ki ti dan biznes lontan. Oh. Savedir konmsi en pasyon konmsi sa ou kapab dir. Wi. En lanmour ki'n konmans avek papa? Wi. E i ti en barber li, savedir? Non. Pa neseserman? Non, kontrakter. Ok, all right. So, Shirley, ou pa'n dir mwan ki distrik ou sorti? Plaisance. Plaisance? Plaisance, savedir ou la menm later, pre o bor nou. Grandi Copolia. Ok, all right. E ou lekol ki landrwa? Plaisance. Plaisance, all right. So, vwala Shirley. Now, Shirley in grandi Plaisance, Shirley in al lekol, e prezan, in ariv sa ler pour nou konmans travay, Shirley. Eski ou'n al direk dan sa lanmour, mon bezwen apel li sa lanmour sa, en, sa lanmour pour hairdressing, ou sinon ti annan en karyer avan, apre ou'n deside pour sanz karyer? Ki mannyer in konmanse sa? Ok, tou, mon konmans plis avek travay ek kliyan, customer service, like, ganny leksperyans kot dan lakonpannyen insurance broker. Mon'n al kot HSAV Insurance pour en bon pe letan mon'n laba, plis avek kliyan, ganny evolye avek kliyan, leksperyans dan ki mannyer ou handle en pti pe bann kliyan, wi, li menm. Apre sa, toultan sa lanmour in la pour antre dan biznes en zour. Akoz mon rapel en fwa nou sorti lekol, nou kat nou pe asize anba lavarang, mon dir, kat zanmi sa, swa kat zanfan? Non, i annan kat nou. Oh, frer ek ser, frer ek ser. Wi. Mon rapel mon dir zot pour dir, pou ariv en moman letan, se mon pli gran ser. Wi. Pou ariv en moman letan ki mon pou arete anploye. So, mon pou al lo mon own. Ok. E, ok, sa bann letan petet pa ti ankor vreman konnen ki kalite biznes. Mon ti'n fini dir pour dir, mon pa pe war mon kontinyen anploye lo long term. So, mon pou antre dan biznes. E vwala, seve li menm li, toultan kontan seve, fer pour manmi kot lakour, fer pour pti ser, fer pour granmanman. Toultan sa bann lafanmir dan lakour ki pli pre ek nou, i parey en pti pe nou apel zot bann guinea pigs, bann trials and error, kot nou sey tou nou bann stil, nou bann lanmod lo zot. E pour dir ki, petet dan ki laz ki ou'n war ou konmans anvi, konmans vreman antre dan sa zour kot ou'n dir, ok, la Shirley, mon'n pare, mon anvi ouver mon biznes ozordi, e tou pou konmanse, mon sey dir konmanse. So, laz segonder. Segonder. Laz segonder, nou'n anvi antre dan biznes la. Wi. Ok, so, vwala, li menm li kontan seve, parey mon pe dir, fer kot lakour li menm li, mon rapel en letan, apre konmans travay, toule Sanmdi, mon vizit enn de hairdressers, like, toule Sanmdi. Mon al en kou natural, nou fer en kou blonde. Konmsi ou'n annan diferan faz. Wi. E i annan dimoun i dir koumsa, i fer mwan osi, mwan dimoun ki kontan, tanzantan mon sanz mon style seve. I annan dimoun i dir koumsa, it's an art form, isn't it? I en form la kot ou eksprim ou, en pti pe ou personalite atraver ou seve. Ou konman en hairdresser, ki ou panse lo la? Wi. Wi. Parey depan, par egzanp, petet ler ou pou koup, mon rapel mon koup seve kourt, wi, kit li natirel. E ou remarke pour dir pa tou lenz ki pou i pou ale byen avek sa lakoup seve kourt, vreman, ki, so, wi, i depan. E ou en dimoun, ou dir ou pli kontan, ki teknik ki ou pli apresye fer dan ou salon? Eski ou en dimoun ki, dan ki direksyon ou forte i ete? Lo kote plis kouler. Ou kontan kouler? Plis kouler, yes. E dare I say, eski ou en dimoun ki kontan bann bold colors, sinon bann kouler en pti pe natirel? Plis petet sa blond, sa gold li menm li. Wi. Wi, en pti mix, pa bann kouler bright color. Ok. Non, par egzanp. Me i annan dimoun, parey si, parey ou ganny ou kliyan ki dir ou, "Ok, Shelly, ozordi mon anvi en blue, osinon mon anvi en bright red, en pink." Ou en pti pe, eski ou konsey zot pour pa tro seye, ousinon? Par egzanp, sa madanm ki pou vin fer sa training isi, ler mon ti pe aprann avek li, toultan li ki'n par deryer mwan, mentor mwan, ou kapab dir. Premye keksoz i ti fer mwan remarke, i pa vedir ou konman sa profesyonnel ou ki bezwen advice ou kliyan. Wi. Savedir, en konparezon, Sylvie pou vini, i pou le met ver dan son seve. Selman Sylvie, ler li vini, son seve i ranpli avek highlights. E premye kestyon ou pou demande se ki, eski Sylvie i fer tretman tanzantan, akoz sa seve in sek deryer li menm li. So, ou bezwen ou menm ou konn, ou bezwen regard sa seve, like, interview sa dimoun avan ler ou al met okenn kemikal dan son seve. E i enportan sa, en, pour konn ou kliyan, konn en pti pe son bann habits, parey nou kapab apel li. E ou, bokou dimoun i pas dan ou lanmen, Shelly, en, on a daily basis, mon krwar, by now, ou ganny bon pe kliyan ki, bon pe kalite seve ki'n pas dan ou lanmen. Petet en pti pe tandans isi Sesel, eski ou war dimoun nou pran ka ek nou seve, ousinon nou en pti pe neglizans, en pti pe an zeneral, ou lopinyon? Petet mon a dir kekfwa la dernyerman, plis madanm i en pti pe pli take care avek seve. Par egzanp, zot vini petet tou le de semenn, vin fer zot tretman. Wi. Wi. E i enportan pour fer tretman, Shelly? Yes. Akoz sa? Sirtou sa kalite klima so ki nou annan isi, e nou bann madanm i kontan kouler. Ok, e kemikal, relaxer i en kemikal. So, ou bezwen apply sa tretman pour kapab kit li pli moisture. Wi, moisture, e menm kalite lakrenm ki ou pas dan seve osi, tousala i enportan. E nou annan en kantite prodwi la, sirtou parey annan ler nou war bann dimoun i dir, be zot, be sa kalite, sa kantite shampoo ki annan, tou sort kalite brand, tou sort kalite bann lakrenm, diferan kalite. Konman mon pou konnen lekel ki ale avek lekel seve? La parey mwan, mon menm, mon premyerman, mon pou dir ou fransman, mon antre dan laboutik, mon pou rod en shampoo, sinon en conditioner, mon pou rod mon lakrenm pour mon moisturize mon seve, parey mon dir, mon en pti pe lost, mon en pti pe lost dan sa ta prodwi ki annan lo shelf. Well, konman en dimoun i pou konnen kwa ki ale kwa vreman? Ok. I vre, akoz pe dir, isi nou annan en kantite laboutik ki pe vann en gran varyete prodwi konmela. Mon osi en pti pe konfizman, fransman. Alors, ki mon'n fer mwan, laplipar nou bann prodwi, nou fer vini. Ok. Ok? So, ki mon fer avek sa lakonpannyen, i baze, nou pran nou bann prodwi plis Itali. Ok. E nou'n bezwen asize avek li, eksplik li pour dir lokalman, nou annan kalite seve sek, kalite seve bann dimoun kontan kouler. Alors, donn mwan ou bann prodwi ki ou pou advise avek nou bann kalite seve isi. Par egzanp, bann shampoo, son tretman, donn mwan tou dan en sel brand. Wi. Sanmenm sa ki pli tar nou'n bezwen, nou'n war nou pe ouver en laboutik pour nou kapab vann sa bann prodwi. Wi, so, sa vedir ou ganny ou shampoo, ou conditioner, ou tretman, ou mask, ou serum, ou leave-in, dan en sel kalite. So, i enportan pour maintain the same brand sa? Konman parey annan dimoun, parey la, mon pran legzanp lo mwan menm. Pa al pli lwen ki sa, en, mon pran legzanp lo mwan menm. Mon shampoo, mon conditioner i en brand, mon leave-in cream i en lot, annan ler mon pa met nanryen, annan ler mon pran mon pti delwil, annan dimoun i dir ou delwil koko ki nou gannyen isi natirelman, i bon. Melanz brand, melanz bann diferan prodwi. Menm osi mon'n war lately, en pe dimoun pe pran bann fri, pe blend, pe fer bann mask pour zot seve. En pti pe ou lopinyon lo la? Ou konnen, pa tou, nou tou nou annan nou prop kalite texture seve. Wi. I pa vedir si Sylvie in pran delwil koko, in apply dan son seve, i fer li sek, me selman ek en lot dimoun i apply delwil koko, i pou moisture li byen. Ok. So, i depan li menm li ki kalite prodwi nou pe fer. Wi, an kantite nou bann madanm, sirtou pe kit natirel, ler ou koz ek zot, zot dir ou, zot plis, madanm, mon fer plis lokalman, mon fer mon bann mix ansanm, e i al byen, i annan serten seve, i desann byen, i annan non. I annan non. Non, non. All right. Now, mon kontan ki ou'n anmenn sa mo natural, en. Mwan osi mon'n remarke ki annan en kantite madanm Sesel in deside pour do away avek relaxer, avek bann diferan tretman ki nou fer pour fer seve drwat. I annan plis bann madanm Seselwa nowadays pe embrace zot natural hair. But en pti pe ou bann kliyan, eski ou ganny bokou bann kliyan ki annan, ki le move from tretman pour fer drwat zot seve to natural? Eski ou pe, dan ou leksperyans, sa de trwa lannen? Wi, i annan bokou kliyan ki vin kot salon, i bokou natural. Me selman zot pa vin lo nou kote, zot vin plis, zot anvi regard zot grander. Sa vedir ki zot anvi fer, zot anvi blow dry, press li, e ki zot anvi war sa grander, e zot anvi retir sa curl seko, alors get nou grander, e les li larg en kou drwat. Shirley, mon annan kestyon ki'n antre, mon annan en dimoun i dir, annefe nou ti pe koz lo natural, sa dimoun in demann sa kestyon premye, me apre i dir, pour et natural, sa tranzisyon i ser. Petet ki advice ki ou ti a kontan donn zot, bann dimoun ki pe bouz from retir bann prodwi kemikal dan zot seve pour al natural. The big chop, parey nou dir. I en pti pe tough pour bann dimoun annan de ler, en? Wi, wi. So, ou konnen ler seve ou fek koup li kourt, i fasil pour maintain, nenport kwa, nou kapab met en leave-in conditioner ladan, i pou desann byen. Ler sa natural pe konmans gran, pe vin pli afro, i pli kantite la, wi. Mon pou dir, wi, ou bezwen parler, sey sa enn, si pa bon, sey sa lot, ou apply en kantite ansanm pour kapab ganny li byen, pour tenir byen. Wi. E mon konnen ou'n koz en pti pe lo bann kalite tretman ki nou kapab fer. Petet ki en routine en madanm ouswa en msye, annou pa bliye bann msye, ki en routine petet ki en dimoun i devret swiv e konbyen letan, how often ki en dimoun i devret lav son seve? Mon konnen i annan dimoun i lav son seve toulezour, i annan dimoun i lav en fwa par semenn, i annan dimoun i lav en fwa par mwan. How do we know what is right, Shirley? Save us, konmsi koze. E i annan dimoun, wi. Parey mon rapel, ler mon ti kit natural, mon ti koup seve kourt, tou le bomaten. Tou le bomaten mon ti bezwen mouy li. Ok. Wi. E pour li kapab tenir byen sa lakrenm ladan, ou kapab dir, tou le bomaten mon ti bezwen mouye. Me selman, par egzanp, tretman, ou pou konsey dimoun fer son tretman tou le de semenn. Wi, tou le de semenn at least, ou fer ou tretman. All right, vwala, medam e mesye, Shirley donn nou en pti pe tip la, en. Tou le de semenn, at least, fer en pti tretman. La, mon kapab relate avek sa bout kot ler ou pe sorti dan sa bout kourt, pour al dan sa bout en pti pe konmans sorti pour grandi en pti pe plis, avan ler nou al lo sa long. Mwan osi mon pe ganny, mon tre dan sa tranzisyon, i en pti pe difisil. Medam e mesye, pour ou ki anvi partisip dan nou konversasyon, nimero pour text i 2 88 89 89, 2 88 89 89, lo WhatsApp ousinon lo SMS. Shirley, ou'n koz lo en madanm ki ou mentor, ki pe ed ou pour agrandi, epanouir dan ou profesyon, dan ou karyer. E zisteman, ou'n deside pour partner avek li, pour anmenn sa servis, sa mentorship, sa progranm isi Sesel, pour fer li avek bann lezot Seselwa ki anvi antre dan sa karyer hairdressing. Kot in konmanse sa linisyativ, premyerman, Sa kontak li menm li ti vin avek en dimoun ki ti al Moris, ki nou rankontre sa madanm. E mwan, ler nou ti deplase, nou ti al Moris, nou kapab rankontre li. E mon rapel li ti fer en mèch dan mon seve. Ti very nice, vreman nice, e la menm la ki sa lamitye in konmanse ziska ozordi. E menm in vin en kou Sesel, in vin vizit mon salon, e be mon vwar ki mannyer, e en keksoz ki mon ti kontan ler mon ti pe koz ek li about hairdresser, li menm li dir mwan, ok, premye keksoz ki nou bezwen fer, Shirley, when it comes to hair, analiz seve ou kliyan. Wi. Savedir, Sylvie i anmenn son bwat relaxer, nou pa pou dir, ok, Sylvie, met ou sak laba, met devan, nou pou al fer relaxer. Nou pou al analize la, savedir, gete si sa growth li menm li'n sorti. Ok. And then, la, mon kontan sa bout, sa konversasyon li menm li, sa kalite, sa teknik li menm li ki pe donnen, wi, e vwala, e toultan mon ti dir li, be en zour, i manke sa Sesel tou, en zour mon pou fer ou, ou pou bezwen desann Sesel, donn sa training lo en pli gro lanpler. Wi. Wi. E ou menm ou, ou'n ganny sans pas dan son lanmen, parey nou dir, eksperyans son training ki li donnen. Petet konman en zenn fanm Seselwa, ou'n fer li isi menm, ou sinon eski ou'n fer li overseas, kot i reste? Deor. Deor. Deor, apre ler in vin Sesel, in larg en pti pe lanmen as well, wi, wi. E son teknik ki servi, eski ou war li fasil pour konpran? Eski i en dimoun ki eksperyanse, en pti pe lo li sa dimoun, son profil? Wi. I deza, sa madanm i deza annan li 10 an, menm en pti pe plis, leksperyans dan hairdresser. Wi. Savedir i deza annan son prop biznis laba Moris. Wi. E in al travay osi en an, en an edmi Kanada. E par egzanp, ler i fini sa training ki pou donnen isi, i pe remont Moris ankor en pti kou, e apre retourn Kanada, akoz i son dream, e sa ale ki ti al Kanada, wi, sa bann dimoun osi i anvi retournen. Ok. E pour petet mansyonnen, sa madanm dan son lanmen, i annan en sertifika ki en registered certificate avek MQA ki kapab train lezot. E what is that exactement? E sa, si ou kapab eksplik nou en pti pe plis lo la. Ok, savedir i pa zis annan son prop, i pa'n zis al lekol, wi, in ganny son papye pour li kapab ouver son biznis. Wi. I annan dan son lanmen bann teknik ki mannyer ou pou train en lot dimoun. Wi. Vwala. Savedir in ganny sertifye konman en trainer. En trainer par MQA Maurice. Ok, all right. Savedir i annan tou son kalifikasyon pour li kapab train nou bann Seselwa isi ki enterese. Now, annou koz lo sa training li menm li, ki bann dimoun ki ou pe targete atraver sa progranm ki ou pe ofer? Ok. Apartir 18 an ziska 40 an, wi, nou'n propoze. Savedir si petet ou deza dan sa biznis, ou enterese pour petet upgrade en pti pe, petet ou annan en pwen feb, ouswa ou anvi pli agrandi plis ladan, ou kapab vin attend, ou pa konn ditou, ou pa konn nanryen, ou enterese pour ou pran sa biznis demen, ou kapab pran sa training. E menm osi petet bann owner, wi, kekfwa ki i pa dan, in met en lot dimoun dan son biznis pour, akoz li petet i napa sa leksperyans li menm li pour fer son biznis, i bezwen met en dimoun dan son biznis. So, tou sa bann dimoun, kategori dimoun i kapab vin attend sa training. E zisteman, ou'n koz lo sa training li menm li, ki bann dimoun ki ou pe targete. Petet kwa en pti pe ki bann dimoun ki pe ekout nou ozordi ki petet i enterese pour partisip dan sa training, ki vreman bann topik dan sa training ki zot pou touse, pour aborde, pour fer sir ki en dimoun ki pe partisipe i pe ganny maximum out of sa training? Ok. Ou konnen pour fer li pli kler, ou kapab dir, wi, ler mon'n aprann sa madanm i annan tou son bann papye dan son lanmen. Alors, ki nou'n fer, Mon'n telefonn SQA isi. Mon'n apros SQA isi, ok, nou'n propoz sa progranm. So, vwala, zot in dir nou fer en noter Moris sertifye tou son papye. Wi. Anvoy kot zot, e apre zot, zot pou fer zot pti investigation. Alors, wi, ler nou'n fini, SQA in kapab anvoy nou en papye konmkwa agree pour dir sa training ki sa madanm pou vin donnen isi Sesel, i ok. I ok. Alors, i up to the standard, sa ve dir. Up to the standard. Wi. Alors, osi, pandan, dan sa training, nou pe mazin fer li 6 mwan. Wi. Nou'n fer li level 1, level 2, 3 mwan, 3 mwan. Nou ti sipoze konmanse la Lendi, me selman pour en rezon ou en lot, nou pou bezwen konmans li sa semenn ki vini. E, sa ve dir nou pe dir Lendi prosen la, en? Pa, i ti sipoze, yes, Lendi prosen. Wi. Me selman nou pou fer li most probably Zedi. Ok. Nou pou konmanse Zedi. E level 1 i pou kouver beginners. Sylvie pa konn nanryen dan seve, i anvi aprofondi dan hairdresser, sa ve dir, wi, ou pou lekol pour 3 mwan, ok, ou pou vin sa training pour 3 mwan. E, by the way, pour toulezour, Lendi ziska Vandredi. Ok? E sa pour fer sir ki zot kapab konplet sa module, sa bann diferan module, dan sa 3 mwan sa, en? Wi. E si parey i annan bann dimoun ki pe travay deza, i anploye, e petet i deside pour li vini toulezour, eski pou annan en let petet ki pou kapab donn son anploye pour li demann permisyon, eski zot pou fasilit sa bann prosedir? Ki nou'n fer, nou'n pran sa an konsiderasyon, ki nou'n mazinen, se ki fer sa training an bomaten. Wi. And then apre midi. Sa ve dir bomaten i pou konmans 8 er ziska midi. Si ou pa kapab atenn bomaten, sa ve dir, let's say, kekfwa ou al travay bomaten, wi, me selman 1 er ziska 5 er. Zot repete. Wi. Sa ve dir toulezour, sa ki'n pas bomaten, i ganny repete apre midi. Vwala, yes. All right, ok. E Shirley, mon annan de trwa kestyon ki'n antre. Bonzour Sylvie, bonzour Shirley. Ki mannyer mon kapab anrezistre e ganny akse avek okenn form ki annan pour ranpli pour partisip dan sa progranm? Ok. So, pour dir se ki wi, ou kapab, vi ki ti sipoze konmanse Lendi, wi, la nou pe extend li. Wi, eski zot in ganny tro bokou dimoun, ou sinon, akoz petet, eski i kapab annan, i kapab annan plas pour partisipe? Wi, i ankor annan en pe plas. Wi. Nou ganny, petet mon a kapab dir, petet pour sa level 1, en 10, nou ti'n target 20, so i annan en 10 plas ki ankor, ki available. Ok. Sa ve dir sa dimoun ki enterese, ki pe ekoute la, i kapab vin war mwan li menm. Eski i annan nimero telefonn ki petet zot kapab ganny kontak pour ganny plis lenformasyon? 251 251 49 49 03. 03. Sa ve dir pour bann ki enterese ozordi bomaten, zot kapab donn en pti call lo 251 49 03 pour ganny plis lenformasyon lo sa progranm. Shirley, ou'n dir premye level, level 1, i pour 3 mwan. E petet dan sa level, mon pe fouy en pti pe zaksan la, en, ki vreman zot pou touse dan sa bann, ou petet eski ou'n ganny akse avek sa curriculum, parey nou kapab dir, lo ki bann diferan module zot pou touse, en pti pe lo la? Ok. Par egzanp, level 1, ou pou aprann li menm li analiz seve, hygiene, li menm li ou fason travay en pti pe dan hairdresser, and shampoo, apply ou tretman, ki mannyer ou met rollers, aprann blow dry, ou ava aprann press, yes. E konmans atrap ou sizo, konmans demare avek en sizo. Ah, but, ok. Sa ve dir konn en pti pe bann diferan zouti dan ou salon ki ou pou travay avek. Yes. Ok. E mon annan en kestyon enteresan, mon annan en, bonzour, salam, Larry. Larry demann mwan, Sylvie demann Shirley, eski bann aprantisan pou konmans deswit lo bann dimoun, ou sinon eski zot pou konmans practice lo bann kliyan menm, ou sinon zot pou konmans lo bann mannken? Ok. So, sa training, by the way, pou fer kot nou salon li menm li, baze Orion Mall. Ki nou'n fer, nou'n partition nou biznes. Nou'n fer en bout nou salon, apre sa bout nou, ki nou pe apel li so far en training room. Alor sa training room in ganny byen ekipe avek tou bann, parski InStyle Salon ki pou provide tou lekipman, savedir ou pa bezwen anmenn nanryen. Pou annan mannken, pou annan tou sa ki neseser pour konmans sa training. Sa kestyon se ki pour konmanse la, sirtou sa level 1, nou pou fer lo mannken e menm petet bann partisipan lo zot menm zot. Wi. All right. Shirley, nou'n bouz lo premye, lo level 1, annou koz en pti pe lo level 2. Kan i pou konmanse, li, level 2? Savedir deswit apre ki nou fini sa level 1, level 2 pou konmans Zen, Zilyet, Out. OK, and savedir, sa ki, en keksoz ki mon pe remarke, bokou i enterese avek level 2. Akoz level 2 i pe kouver plis about kemikal. Aprann ki mannyer ou pou apply en keratin treatment, ki kalite seve ki ou pou apply keratin treatment, kouler, ki mannyer ou fer highlights avek foil, dan kap, servi kouler without using bleach, powder. Wi, en pti pe advanced cut, en layer cut, en bob cut. So, bann dimoun i pli enterese avek sa level 2? Sa ki mon... In fini plen tou? Non, i annan ki pe vin konmans fer peyman very soon konsernan sa level 2. Sa ki mon pe remarke. E li, nivo lentere dan sa training, mon konnen ou'n fer en pti pe piblisite, ou'n put it out there, ki ou pe fer ou course, ou pe ofer sa progranm pour bann zenn. Eski i annan okenn bann etidyan, petet kot Lakademi Tourizm, mon konnen i annan osi bann servis ki zot, eski zot pe anmenn bann zanfan pour petet partisip dan sa course, ki en pti pe... OK. Ki nou'n bezwen fer pour kapab ganny sirtou nou bann zenn la deor, definitivman nou pou bezwen tap laport parey STA e Minister Lanplwa. Wi. Alors, nou deza an kontak, parey mon'n fini prezant sa proze avek Minister Lanplwa. Wi. Zot in vreman akey sa proze, ou kapab dir, vreman byen. E nou meeting i kontinyen, ki mannyer nou pou elev li pour al pli o. E STA osi, ki nou konmans en konversasyon e byento ankor nou pou zwenn zot pour regarde ki mannyer nou pou kontinyen, sirtou dan training nou bann marmay dan sa field li menm. E petet bokou dimoun pou dir, eski nou annan ase hairdresser isi Sesel pour lademander, parey nou dir, eski bann hairdressers isi i ase kalifye pour fer sa louvraz, ou sinon eski i annan bokou ki'n learn on the job, but they don't really have sa fondasyon, parey nou dir, pour fer sa karyer? Wi, ler mon petet mon regarde, bokou nou bann marmay in fer learn on the job. Par egzanp, petet i annan bokou i demann mwan si petet mon pare pour pran zot fiy pour vin petet learn. I pa fasil, akoz i pa fasil. Se ki, ou konnen, ou pe run en biznis, i annan kliyan ki pe antre, sorti, and ou pa pe ganny ase sa letan pour montre li, be, ki, OK, kliyan vin, i anvi en kouler, akoz, ou bezwen eksplik li akoz ou pa kapab servi volume 40 petet dan sa seve. So, vwala ki bann basics, ou pa pe kapab ganny letan pour pas bann basic information avek zot. Sirtou si salon i plen, ou pe zis, si salon i plen, ou pe degaze pour fer ou kliyan, pour kliyan, li osi pe degaze pour ale. So, vwala li menm li lide. Akoz sa demann i bokou la deor, marmay i anvi aprann, marmay i anvi aprofondi. So, why not? Nou dir, be OK, nou ava lans ladan. E pour konmans sa proze li menm li, parey ou'n dir, ou bezwen met en partition dan ou biznis, i annan bann lekipman ki ou bezwen fer vini pour envestir dan sa proze li menm li. Sirtou la dan en moman pandemik, Shirley, to take a decision pour venture dan en progranm, Kot in vini, akoz? Petet li menm li lanmour, lanmour pour, ou konnen pa tou dimoun, pa nou tou petet ki kapab afford, ki nou fanmir deryer pey en lenstitisyon, and then landrwa reste, ler ou Pour al overseas, pour al fer sa bann training. Wi, wi, wi. So, parey mon pe dir, lide li menm li, toultan, parey mon ti dir sa madanm, pour dir en zour petet, wi, ou pou vin Sesel pour donn tel training isi. So, vwala, li menm li. E mon Shirley, pour zis demann ou en pti pe lo kote lenvestisman pour konmans en biznes isi Sesel, eski fasil, eski difisil, pour ganny led, eski bann laport pour bann labank i fasil pour ou tape pour dir, OK, salam, bonzour, mon bezwen tel fasilite finansyel. E osi sa prosedir pour ou ouver ou biznes. Annou konmans en pti pe lo la, sa tranzisyon from being employed to being the entrepreneur li menm li, sirtou konman en fanm, eski i annan diferans ou vwar ant zonm ek fanm Seselwa ouver biznes, ou sinon the playing field is fairly equal? Ou konnen pour fer biznes li menm li, sirtou sa bann letan ki nou ete. Wi. Ou pa kapab sot dan nenport ki kalite biznes. Wi. OK, parey hairdresser, i en keksoz ki i pou kontinyen, nou bann madanm pou touzour, no matter what, met en pti keksoz de kote pour vin aranz nou seve. So, e bann madanm i kontan sa, en? Wi, wi. En guilty pleasure, parey nou apel li. So, wi, Wi, lo kote ouver biznes isi Sesel, konman en madanm? Eski si ou pa pe, akoz i bezwen konmans ek ou, ou bezwen premye sa konnen ou menm, ou kote ou anvi ale, kote ou anvi anmenn ou biznes. I bezwen konmans ek ou premye. E la ler sa pouse, ou bezwen pouse. I pou bezwen sorti kot ou menm, pour ou kapab anmenn ou biznes kot ou anvi anmennen. Parey mon pe dir, 4 an, e nou ankor pe debout for ziska prezan. E sa prosedir li menm li pour ouver, pour fer bann laplikasyon, bann lanrezistreman, konman i ti ete pour ou sa? Eski ou ti ganny led? Eski ou ti bezwen rod led avek bann dimoun, bann profesyonnel dan sa bann field, ou sinon eski lafanmir in ed ou, ou sinon ou'n fer tou zafer lo ou menm? Led in vin bokou avek mon msye. OK. And then, par etabli ou relasyon avek sa bann, nou bann sekter kle, parey licensing, sa i parey mon pe dir, bezwen sorti kot ou, ki bezwen pouse, al kot zot, montre zot ki ou pe ofer, ki ou annan pour ofer. E la, from there, i vin, i vini. E bon, ganny en dimoun i dir, konmela pour ouver en biznes, rental i en pti pe for, bokou bann landrwa, i dezapwent en pti pe bann business owners pour konmans en biznes, ouswa potential business owner pour ouver en biznes. Because rent i en pti pe for, sirtou dan lavil, ou konman en dimoun ki ou biznes i baze la, ou OK, ou sinon, ki ou pwennvi lo la? Wi, mon pou agree parey sa dimoun in dir, alors, ki nou'n fer, alors, se ki nou'n fer li parey, i annan trwa biznes dan sa landrwa la. OK. Ki, sa vedir, i annan salon, i annan sa bout training room, and then i annan nou bout ki nou pou vann nou bann prodwi avek nou bann kliyan, wi, avek bann hairdressers osi, ki nou deza pe fer. E ou supply bann hairdressers osi? Wi, wi. So in the end, ou'n bezwen rod bann innovative ways, mannyer nou dir, pour ou kapab, at the end of the day, meet your rent. Wi, sa, wi. Akoz parey mon pe dir, se ki ou menm ou ki dan biznes, ou ki bezwen pouse pour ou konnen ki kantite lanvi, kote ou anvi arive. So, i bezwen konmans avek ou. Shirley, mon annan ankor kestyon ki'n demande. Wi, annefe, mon pou share nimero. Mon annan dimoun ki'n demann mon nimero telefonn pour kontakte. Nimero i 251 49 03, 251 49 03. Mon ganny en kestyon ki'n dir, Shirley, ou'n dir ki ou pe esey fer li affordable pour bann dimoun ki anvi fer sa training, pour nou tou nou konnen i annan en kou ki vin avek pour sorti isi, pour al Moris, pour fer sa training, pour reste 3 mwan laba. So, ki vreman en pti pe bann pri base ki ou training i koute? OK. So, pour konmanse, ki nou'n fer, nou'n fer en Morisyen desann Sesel pour fer sa training. E nou, OK, nou'n agree ki salon li menm li pour donn tou prodwi, tou lekipman. Wi. E E zot in fini pare pour sa? Non, la bann pti latous ki nou pe fer, e very soon, so mon priye ki par next week nou ava kapab fini. Ki once sa madanm i ariv Sesel, nou konmanse deswit. OK. E pri pour level 1 i pour 16 000 roupi, e pour level 2 i kout 20 000 roupi. So, 16 000 pour level 1, 20 000 pour level 2. E at the end of son training, mon ganny demande, eski, bonzour, salam, mersi pour ou kestyon. Eski sa sertifika ki sa dimoun pe gannyen apre son training, i pou ganny rekonnet enternasyonalman? Sa premye keksoz ler nou ti pe konman pe kapoze, definitivman, premye keksoz, premye kestyon ki mwan osi mon bezwen al rod larepons. Nou'n ganny en meeting avek SLA. Wi, e vwala, wi. So, apre sa training, nou pou kapab, sa sertifika ki pou ganny donnen, licensing pou rekonnet, pour So, licensing pou rekonnet li isi? Wi. Me enternasyonalman, sa sertifika, eski petet si sa dimoun i petet i annan bann serten brands, ouswa bann serten, parey ou'n nonmen taler, sa madanm i ganny rekonnet par en lorganizasyon Moris. MQA, wi. Parey nou annan SQA, li ganny rekonnet kot MQA, Moris. MQA, OK. All right. OK. E mon ganny demande, bonzour, salam, ki en pti pe bann prodwi ki ou pe servi pour, pandan sa training? Bann prodwi, Petet mon mazinen i pe koz lo kote bann shampoo, ki brand, ouswa, ki ou pe servi? I plis pour bann prodwi Gokare. OK. Gokare, i annan Posa, and then i annan Argan, petet, wi. OK. So, sa en pti pe bann prodwi. Savedir, si pour konpran byen, bonzour, salam, wi. Please demann sa madanm, savedir bann partisipan pa bezwen anmenn nanryen an term lekipman pour fer sa training? Nanryen. Nanryen, i vini. So, zis en notebook ek son ballpen. E son lentere. E son lentere. E son pasyon. E son pasyon. Ou'n koz lo pasyon, how important is your passion? Finding your passion. Right. Sirtou pour ou, mon konnen ou, petet ou'n fini rankontre ou pasyon, me petet pour en dimoun ki ankor pe tat delo, ki ankor pe rode, ki mannyer ou dekouver sa pasyon pour hairdressing? When do you know, ah, la li menm li sa? Eski i ariv en letan, petet pandan ki ou pe travay, ki sa, dare I call it an awakening, ou kapab dir? Wi, par egzanp, i annan en fiy ki nou ti pran let dernyen lannen pase, milye lannen pase. Be sa fiy, ler ou gete avek, savedir, mon ti pou dir nou bann dimoun, nou bann zenn la deor, nou annan kantite pour nou ofer. Me selman ler ou donn zot sans. Me apre sa ki ou dekouver, i fantastik. Tifi, mon get li son blow dry, press, i on point konmsi. Wi, wi. En lot kestyon ki'n antre, bonzour, salam, Marissa i dir mwan, Sylvie, bonzour, demann Shirley ki son pwennvi lo bann zenn fiy ki deside pour kit natirel, e zour zot anvi fer en change, parey nou dir, nou vwar bokou bann ki pe met wig konmela. OK. Ki ou pwennvi lo la? Wi. Lo wig? By the way, sa training li menm li, nou pa pou antre ni dan hairpiece, ni lo wig, crochet, non, nou pa. So, mon pa vreman spesyalize lo kote sa bout weaving, et cetera. Me selman sorti sa tranzisyon pour vin natural. E Ou pwennvi lo wigs? Are you a fan? Non, pa neseserman. Ou pa kontan? Non. All right, OK. Bon, mon prezimen sa i reponn ou kestyon. Shelley, any last words petet ki ou ti a kontan share avek bann dimoun ki pe ekoute, ki petet i anvi partisip dan ou training, ou sinon ki pe, parey nou dir, pe mazinen whether they would want to antre dan en karyer konman en hairdresser? Lavi konman en hairdresser Sesel, si ou permet mwan pour demann ou? Parey mon dir, lavi nou annan lo kote hairdresser, akoz touzour nou bann madanm pou vini, no matter what, mon get pandan COVID, ler nou ouver, nou bann dimoun in met de pti ka, de pti sou akote pour vin fer zot seve. So, lavi li menm li annan ladan, i ou menm ou ki kantite ou anvi donnen pour pous ou biznes konman hairdresser, e konsey petet, i annan bokou dimoun dernyerman pe demann mwan, petet zot in war sa advert en pti pe tro tar, nou konmanse la an Mars. Wi. So petet wi, nou a kapab konsidere peyman par installment. Wi. Selman sa, definitivman, zot bezwen vin vwar mwan. And then, vwala, se ki, e keksoz osi mon anvi pour fer biznes Sesel, tou dernyerman, si ou napa en relasyon spirityelman, ou pa pou make it. I pou vreman difisil. Wi. Ou bezwen annan sa mental, physical. Wi, ou bezwen spirityelman osi, akoz pour ou kapab ganny gide, ou bezwen spirityelman konekte pour ou kapab arive. E konman i ou, konman sa antreprener, dare I ask, what is your coping mechanism pour apre lazournen, ou'n fini, it's been a tough day at work. How does Shirley unwind after the day, konmsi koze? Ler ou tir sa apron hairdresser. So, sa menm ki mon pe note, mon pe dir, se ki spirityelman ou bezwen for, akoz i... En madanm, en paran, dare I ask? Wi, mon annan de garson. En paran, en antreprener, konman ou balans tou le trwa pour fer sir ki tou le trwa i an balans e ou pa negliz enn ouswa lot? So, ou bezwen konn partaz ou letan, ou bezwen konn partaz ou letan kot, pour fanmir, pour biznes, pour manrmay, wi. And you've managed so far? Oh, wi, so far. You're doing good so far? Oh, wi. Shirley, it was an absolute pleasure. Ou ti pe worry pour, ou a dir, so, be la, ki nou pou vin dir lo Koz Sesel. Nou'n fer en zoli konversasyon, annefe nou ankouraz ou, petet ou sa zenn ki anvi fer ou karyer dan hairdressing, parey mon dir, nimero pour kontakte, se 251 49 03, InStyle Salon, Orion Mall, premye floor, pe donn bann progranm, premye 3 mwan, level 1 dan hairdressing, e apre Out, se level 2 pour hairdressing. E sa, se ti nou topik konversasyon pour ozordi. Apre Zen. Oh, apre Zen. Zen. OK. Mersi byen. E sa, se ti nou topik konversasyon pour ozordi. Mersi.